生まれたのは羊ではなく人間でもないタブーでした。ラム。いやラム拝見してなんかこう撮影の総スタッフが35人って伺ったんですよ。でそれってもうかなり少ない方だと思う。でかつほぼほぼ監督のお知り合いっていうふうに伺ったんですけれども、なんかこうそういった制作環境、今回の撮影環境についてもうちょっとお伺いしたいなと思っていて、どういう感じの規模感であったりとか35人っていうのがどういうなのかっていうのをぜひ伺えればと思うんですけど。Yeah, it was a small crew. It was 35 people, but in Iceland, that is very normal. So I'm very used to work in a small crew. But what was good is that I've been working in the film industry for a very long time. So almost all of the crew members were some people that have been working with in other productions, and we were shooting at a farm that we found that has been nobody had lived there for over 20 years. So that was the location we spent most of the time. We didn't move so much. Everything was close to the area of the farm. でも今お話しいただいたようなロケーションの抜け感って素晴らしいと思うんですね。同時にこう今割とこう35人ぐらいの規模感がオーソドックスなものって伺いましたけど、こうその中で特殊効果の使い方がすごい効いてるなと思ったんですね。要はアダの造形という部分においてなんかこう総スタッフの割合の中でやっぱりその特殊効果班っていうのは結構多かったんですかね。On set, we had Peter Hjort, and he was taking care of Ada, and we had two animal wranglers that was taking care of. We had 4 lambs that we were working with, and then we were working with 10 children and puppets. So it was we had 2 puppeteering and yeah, I think there were probably 5 people that were somehow involved with at or more. Also the people that were taking care of the children, and then we had also some makeup artist Morten Jakobsen that came to help us with ramen. We tried to do as much in camera as possible. いやでも今のを聞くと割合はかなり多かったんだなということが分かって、でやっぱりそのアダっていうのがあれですよね、監督が大学に在学されてた期間に、まずアダのキャラクターを想像されたことからこの作品が始まっているかと思うんですけれども、ちょっと見る機会がなかなか得られず恐縮なんですけども、監督がこれまで手掛けられた多分2008年のハームサーガと2012年のダウンですかね、ドーンかな、もうこうあらすじを見る限りちょっとある種不穏なものなのかなと思ったりするんですけれども、このラムってキャラクターから生まれてきた話かと思うんですが、どこかこうご自身の中では惹かれるテーマとして例えば不穏みたいなものがあったりするのか、例えば自然と人間だったりするのか、そういったこう共通したテーマに関してはいかがですか？Yeah, I think they probably all have in common that they are disturbing a little bit, and yeah, man versus nature. I think that is at least for Lamb, but
Yeah, it is hard for me to, tell, what they have all in common, but yeah, so, I'm not quite sure. Thank you so much. It's make me happy to hear. いや、なんかこう、なんていうんですかね、日本でもその、クリエイターたちって本当に人気で、だからこそ、やっぱ日本人がどこか惹かれてしまう要素でもあると思うんですよね。なんかそこにこう、不思議なある種縁を感じていたりします。There was, I always hope that, people here in Japan would like the film, because somehow, I'm a big fan of Japanese films, and, I felt that it could work. And I'm extremely happy to see how many people have been to the cinema, and I think it's amazing. なんかそのセリフに頼らずに、音の演出であったりが非常に効いてる作品だと思うんですね、このラムは。なんかそういったところも、ある種こう言語を飛び越えてイメージとしてダイレクトに刺さってくるっていうのは結構日本も含めて海外でもすごくこう評価されたっていうところの一つなんじゃないかなと思ってます。Yeah, because that was something that we decided from the beginning, that we should try to use as little dialogue as possible, because for me it's more interesting that you have to read into the actors' body language, and how they feel and what they are thinking, and sound for me is very important. And I was working with amazing sound designer Ingvar Lundberg. Unfortunately, he passed away, but he was such a genius, and because for me the sound is one of the most important part of the film. I think the audience, they really like if you the trust that you give them, that they have to be like a part of the film. They have to fill in the gaps, because they are not saying what they are thinking or what they are doing. So I think it's for me it is important to don't have too much dialogue. いや、なんか今おっしゃったのも完全に同意で、やっぱり今ってある種世界中の映画の一つの流れとして情報がどんどん足されていて、受動的に見れば大体わかるっていう映画って大作だと増えていったりしてると思うんですね。で、そういった中でこう観客が自分から想像する、能動的にその作品に参加するっていう機会がひょっとしたら失われつつあるのかもしれないっていう中で、だからこそラムってすごくこう見ているこちらとしては今おっしゃってくださったように、信頼してくれてるっていうすごい嬉しさを描かれていることは不穏なんですけれども、同時にすごくワクワクする鑑賞体験でした。Me as an audience, I really like films that sometimes I don't understand, and I have to watch them, many times, and I still don't, maybe completely understand what it's about, because I think it's always so nice when you're drawn into something, and you always have to you have to be a part of the film, that is I really like that. まさにラムはそうだと思うんですけど、こう個人的にアダに草をあげるシーンがありますよね。で、そのシーンを見たときに未だに言語化できないんですけど、やっちゃダメだろうみたいな感じがあって、でもそれをなぜ思ったか、多分それはある種自分が想像しているタブーみたいなものに触れるシーンだったからだと思うんですけど、なんかそういったこう、なんていうんですかね、
理解できないっていうこととはまた別に自分の中である種言語化できない感情が生まれてきてしまったからこそ、この作品が自分の中である種ミームとして残り続けるみたいなところがすごくある作品だと感じました。Thank you. Yeah, yeah. For me, it is a scene with you know, it's there are many layers, you know, and many feelings from you know, from all of the characters we have there, you know, and yeah, some you know, people ask a lot of questions about you know, when they see the scene, there's a lot of questions coming up. 今回全部のシーン絵コンテ書かれたっていうふうに伺ったんですけど、じゃあなんだろうな、そのシーンって突拍子もないものではなくて、きっとするであろう、でもしちゃいけないって思ってたからこそ衝撃を受けた感覚。例えば草をあげるって、草あげたらどうなるんだろうって見てる僕らは思うけど、それしたらダメだよ、だって人として扱ってるんだからっていう感覚があるからこそ、すごいショッキングだったと思うんですけど、絵コンテを書かれていく中で、なんて言うんだろうな、アダという存在があったら、こういうことが起こるだろうなという想定の上で、例えば一つ一つのシーンを作っていったという感じなのか、もしくはこういうシーン、例えば草をあげるシーンにしろ、があったらいいなっていう感じで間をつないでいく感じだったのか、そのあたりっていうのはいかがですか？その作り方としてストーリーであったり、絵コンテの。Yeah, and what I think is also, you know, because for them, Ata, you know, Ata is just like a child, but the brother, he's you know, he's a little bit shocked, you know, because for him, he see Ata, at least in the beginning, as an animal, or you know, some kind of weird animal. You know, when me and Sean were working, you know, coming up with the story, we felt that, you know, because we knew that even though we are gonna trust the audience so much, there would come up like some questions, and so sometimes we thought it was important to, you know, place a scene that, for example, the brother is asking probably the questions that the audience are thinking about. いや、ありがとうございます。もうなんか、自分の中でもまだ言語化できない部分がたくさんあるって、なかなかストレートに質問ができないっていうのは、やっぱりこの作品ならではだなと思います。ありがとうございます。